Ndai lang na, ga san ga htai hta, Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San a ga san hpe htai ya na nngai. Shi a ga san gaw, anhte RC de na shaman ntsin hpe kaga hpunau ni lama hpyi wa yang, mai jaw na kun, nga ai rai nga ai. Doi San e, Catholic nawku hpung hta Madu Yesu shabyin da ya ai, mu mada lu ai chyeju kumla sanit nga nga ai. Kamsham ai hpung masha shagu gaw, dai chyeju kumla ni hku nna, chyeju ni hpe dan tawk, dan tawk hkam la lu ai. Bai, hpung masha ni dai chyeju hpe hkam la lu hkra, myit masin wenyi hkumhkrang hpe hkyen lajang ya lu ai, chyoi pra ai kumla ni mung, san seng ai kumla ni mung, nawku hpung sharin ya ai, English ga hku gaw sacramentals ngu na shamying ai. Chyeju kumla sanit, sacramentu sanit hpe gaw sacraments ngu na shamying ai. Ga shadawn, wudang masat, anhte wudang masat galaw ai, masha ni hte arung arai ni hpe e jau ni shaman ya ai, bai nat ni hpe gau ai, bai anhte nawku jawng shang ai shaloi, lahput maga mi hpudi ai, shing rai, lahput lahkawng hpudi nna hkungga jaw ai, ndai ni gaw kumla ni re i, chyeju anhte hpe e, dai chyeju kumla sanit hpe hkam la lu hkra, anhte hpe hkyen ya ai, myit masin wenyi hpe hkyen ya rai nga ai. Bai nna, arung arai ni, shaman ntsin, bai du gali, scapula mung ngu ai, nu Maria sumla, ma Yesu a sumla kap ai, scapula, bai rosary, bai kaga shaman dazik, anhte law law lang ai, nu Maria galaw shangun da ai, hpri hte rai nga ai, shi gaw, hpri hte dan hte galaw da ai sumla, shi a sumla, shi a salum sumla, ndai zawn re dazik gali ni law law nga ai, ndai ni hpe shaman nna lang ai. Ndai ni gaw masha hpe chyeju dan tawk jaw ai n re. Rai timung, masha ni hpe Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la lu hkra, Karai Kasang hta myit maju jung nga na matu karum ya ai rai ni re. Masha a wenyi asak hkrung lam jasan jaseng shachyoi shapra ya ai. Chyeju kumla sanit hpe hkam la lu hkra hkyen lajang ya ai. Tinang a makam masham hpe shadum ya ai. Ngai wudang masat galaw dat ai hte, ngai Catholic, ngai Hkristan rai nga ai, ngu ai hpe shadum ai. Bai Madu Yesu Hkristu, wudang ntsa e tinang a shapyit mara ni a matu si hkam ya ai, ngu ai hpe shadum ai e. Anhte a makam masham hpe jasu ya, tutnawng shadum ya taw nga ai. Chyeju kalang ta dan tawk shang wa gaw n re ai i, anhte hpe n-gun jaw ai. Bai nna, shaman ntsin gaw anhte hkam la sai kashing kamun chyeju hte anhte tawn da sai ga shaka ni hpe myit dum shangun ai rai nga ai. Marai hkum shagu a prat hta Hkristu a shamai tsai ya ai, jasan seng ya ai atsam hpe matut manoi byin shangun ai. Hkristan shagu, ndai zawn re akyu rawng ai arung arai ni hpe asung jashawn mai nga ai, tinang a makam masham hpe jat ya rai yang gaw i. Bai ndai shaman ntsin hte seng nna, ga shaka dingsa kaw mung, myihtoi ni galaw hpe mu lu ai. Ga shadawn zaibru jang gaw, hka nawng langai mi gaw hka grai tsawm ai i, rai timung, dai kaw na hka hpe, hkritung e ma rawng ai kanu ni, na um na sin re, num ni, dai hka lu jang ma brai ai. Dai majaw myihtoi Elisha gaw hpun tawng e, hpun tawng langai mi hpe la nna, kyu hpyi ndawm dai hka de kabai bang ai. Dai hka lu ai ni yawng hkam kaja ai. Bai kalang mi jum bang ai, jum gat bang dat ai. Dai hka mu nna masha hpe hkam kaja shangun ai. Ndai gaw sacramentals ngu ai, ya anhte nawku hpung kaw lang ai, chyoi pra ai arung arai ni hte wenyi kumla ni, makam masham kumla ni rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai yaw.